Rom khuami hnenih Paul cakuat thuhmaihruai. Paul in Rom pawlpi hnenih a kuatmi ca hi Paul amah rori Rom khua kawhhran hnenah tlawn a duh ruangah a lamzin sialcia dingih a cahnak ca a si. A tumtahnak ahcun cutawk ih um Khristian pawl hnenah malte lai hna ṭuan ta in anmah ih bomnak thawn Spain ih fehlan ding a si. Khristian zumnak thu le a cuih zumnak thu ruangah Khristian pawl ziangtinso nitin sullam nei in kan nun ding ti kha amah ih theihnak vekin simfiang dingah a nganmi a si. Himi cauk sungah Paul in a simmi thu a thupi pawl hmuahhmuah famkim tein a um. Rom khua ih kawhhran pawl kha cibai a buk hnu le an hrangih thla a camsak thu a sim hnuah Paul in a cakuatmi ih tumtah bikmi Pathian in ziang bangtuk in amah le minung karlak ah remnak a tuah ti kha a langter. Cumi cu a hramthok ihsin a netnak tiang zumnak thawngin a si timi kha a sim. Cule Paul in a thuhrilhsan kha tlamtling tein a langter. Judah mi siseh, Jentail mi siseh, milai hmuahhmuah Pathian thawn rem awk kan ṭul, ziangahtile kan zate in sualnak hnuai ah kan um. Minung cu Jesuh Khrih zumnak thawngin Pathian thawn rem awktermi kan si. Cumi hnuah Pathian thawn kan peh awknak thar ihsin a ra suakmi Khrih thawn nuntlangnak nunnak thar thu kha a sim. Zumtu cu Pathian thawn remnak a nei ih sualnak le thihnak hnuai ihsin Pathian Thlarau in a luatter zo. Rom bung 5 ihsin bung 8 sungah Paul in zumtu nunnak sungih Pathian daan le Pathian Thlarau ih huham tumtahnak thu kha a rel. Cumi ṭheh ah Pathian in milai hrangih a tum ciami sungah Jentail le Judah miphun ziangtin an lut tlang thei ding ti thu a sim. Judah pawl in Jesuh Khrih an hnonnak khal hi miphun zakip hrang Pathian ih tumtahnak cu pakhat a si vekin Judah pawl khal hin an hnong lam thei hrimhrim lo ding a si ti thu a sim. A netabik ah Paul in Khristian nunnak hi ziangtin kan nung pei ti thu a rel ih a hleice in midang thawn kan pehzom awknak ah ziangtin kan nung pei ti thu a ngan. Himi pawl hi Pathian hnaṭuan a si tiin a thok ih Khristian pawl in uktu acozah parah ṭuanvo kan neihzia, pakhat le pakhat karlak ih ṭuanvo kan neihzia le siaṭha ṭhenthiamnak thu thawn pehpar ih thusuhnak tla hi canganmi in a let. Pathian thangṭhatnak le pumpak thusimnak thawn a cakuat a cemter. Thutlangpi, thuhram thoknak le thuhrilhsan bung 1 cang 1 in cang 17. Milai ih rundamnak kan ṭulzia. Bung 1 cang 18 in bung 3 cang 20. Pathian ih mi a rundamzia. Bung 3 cang 21 in bung 4 cang 25. Khrih sungih nunnak thar bung 5 cang 1 in bung 8 cang 39. Pathian thu tumtahnak sungah Israel, bung 9 cang 1 in bung 11 cang 36. Khristian pawl ih ziaza, bung 12 cang 1 in bung 15 cang 13. Thunetnak le pumpak cibai buknak, bung 15 cang 14 ihsin bung 16 cang 27.